mo deploy. Shakil pe badine, vinn badine avek nou. Li pe koumsi fer enn ket pou ramas, kouma nou dir, larzan pou pey Betamax. Enn badinaz. Li fer sa avek bann depite MMM osi, avek nou. Nou pe badine, nou pe riye. E a enn serten moman, Shakil inn al ver nou bann kamarad, hein, MMM, epi par laswit, li finn bouz a latab kot ena bann depite, minis du MSM. Se laba, a enn serten moman, nou finn sirpri par le ton ki finn monte par minis Bobby Hurreeram, ki pa pe dakor avek sa badinaz la. E sa moman la, si mo pa tronpe, Shakeel Mohamed pe badinn avek le depite itou. Se enn joke, e petet, mo pa kone kifer li pa finn pran joke la bien, li dir, "Be, mo pa li twa la," e sa finn dezenere. E erezman, finn ena intervansion bann polisie, sinon, li ti malere. E nou trouve lot bann minis, minis Jagutpal osi rant ladan, e nou kamarad Ashwin osi, sote enn tipe, bann menas, et cetera. E li a deplore ki enn joke lor Betamax pe sisit, hein, enn koler parmi zot. Parski enn badinaz, hein, mo pa kone kifer zot inn reazir osi britalman e sirtou verbalman. Erezman, ti ena polisie, sinon li ti kapav mal termine. Shakil finn fer enn laket, enn joke. Dan kel afer? Parski Betamax se daktialite. Linn pran enn ti panie, li bon lapopilasion pou konpran sa. Linn pran enn ti panie, linn pas avek nou, an riyan, a ler du te, pou dir ki nou pe bizin kontribie pou pey Betamax 5,7 miliar de roupi. Linn amenn sa lor latab MMM avek Franco Quirin, tou dimoun inn riy de sa. Linn amenn sa lor latab a kamarad Uteem, Adil Meea, lor latab PMSD avek Khushal Lobine, Richard Duval, zot inn riy de sa, tou dimoun inn riye. Dan enn lespri de, dan enn sans de limour. E linn amenn sa osi lor latab di gouvernman, kot li pe konverse avek le depite Doolub. Doolub. E kan linn koz Betamax, bizin met enn ti kas dan lakes, kouma, an fin de kont, sa mem pou ena la. Bizin met enn ti kas pou kapav pey Betamax, le depite Bobby Hurreeram vinn or de li. Or de li, li koumans, kouma dir, pou lager, pou tir palto lager. Bizin lintervansion de lapolis pou ki kalme zot, e inn bizin lintervansion de lapolis dan lansint de Lasanble Nasional pou tir zot dan lunch room. Imazinn ou, il y avait pas que Bobby Hurreeram, il y avait aussi, mo deplor latitid di minis Jagutpal, so bann langaz ki li tenir. Mo deplor osi latitid e le langaz di depite Ittoo. Li pa fer oner o parlman, li pa fer oner ditou kan apel nou onorab manm, ki bann dimoun konport zot de sa fason osi indign. Bann parol ki zot tini, se inakseptab. Donk, e bann menas, e bann menas lor Shakeel Mohamed, lor bann lezot kamarad ki ti la. Donk, Shakeel pa ti ena lezot solision ki vinn met enn lantre isi dan lastasion de polis de Lasanble Nasional pou bann propo ki finn tenir kont li. Mo bizin dir, nou pa kone ki rann zot osi frile, osi irite, osi nerve ki Betamax. Betamax rann le manm di gouvernman extrememan nerve, ziska ki zot pe fer, se fer laviolans lor Shakeel. Erezman, se pa enn plas pou lager sa. Erezman ke lezofisie de polis de Lasanble Nasional finn intervenir pronpman, rapidman, pou evakie le manm di gouvernman de lunch room de Lasanble Nasional. Evakie! Sinon, zot ti pou agres le manm de lopozision. Vwala seki mo bann kamarad inn dir, deplorab seki nou temwagne zordi. Alor ki bann depite pe menase, pe dir pa vinn dan nimero 13. E tousala koumanse par enn badinaz, e enn badinaz pa avek Bobby Hurreeram, hein. Enn badinaz avek enn depite Doolub ki limem li konpran badinaz la. Li pe riye. Alor ki si pa ti ena trwa kat lapolis trap minis Bobby Hurreeram, e sirtou minis Jagutpal. E le minis Balgobin, sa. E minis Balgobin, inn bizin pran li ek lapolis tou, inn pran zot, inn ale, sinon sa ti pou dezenere e sa ti kapav vinn boukou pli grav. Me erezman, la mo bizin dir, ki erezman ki lapolis inn azir vit, e nou bann lapolis ti kapav azir vit, sa inn resi dekante, me li deplorab seki finn arive zordi. Tousala, zis akoz zafer Betamax. Depi gramatin, zot kot zot ete, zot irite, me mo pa kone kouma zot kapav reazir parey, sirtou bann onorab manm. Li deplorab seki finn arive zordi. E la, nou trouv mem depite GPS Ramdhany, sa bann mo ki linn servi la, mo krwar linn sers so palto, tou sa bann mo. Preske sers so palto pou vinn lager, me nou pa vinn la pou lager. Me nou bien sagrin seki finn arive. Espere ki zot resezi, e sa ki linn met enn depozision. Enn PM plito. Enn daré de plante. Enn daré de plante. E nou solider avek sa, avek tou bann kamarad nou ansam, nou ti asiz ansam, hein. E ti enn bon mood, ki li MMM, ki li PMSD, e mem bann di gouvernman. Ti pe riye, ena ti korek, e mem de nou, kouma mo dir ou, li konpran badinaz la, li ti pe riye. Doulap. Doulap. Voilà. E donk, sa ki Mohamed, seki nou pe konpran, se tou finn deklanse apre enn blag. Anfet, kone, mo'nn trouv sa lor Facebook. Tou bann internot pou rapel, ena enn post lor Facebook kot dimoun, enn panie, pe met enn panie kot nou pe kontribie a Betamax. Ou kone, mo koumsa, mwa, mo kontan fer bann badinaz. Pou kifer, e se latradision, hein, dan Lasanble Nasional. Donk, malgre tou bann adverser politik, nou badine, nou rigole. Se enn zafer toutafe normal pou gard enn sertenn fraternite ant le manm de Lasanble Nasional, kelkeswa di kote ou ete. Me zordi, kan mo'nn badinn avek le manm di PMSD, nou'nn riye. Mo'nn badinn avek misie Quirin, li finn pran enn bwat kandrel, li finn zet dan panie, so kontribision. Nou tou rigole, mo'nn pran 500 roupi, mo'nn met ladan, misie Amir Mia inn dir mo pa pe kontribie ase. Letan mo al avek le depite Doolub, li konpran, li rigole. Me depite Boda. Depite Boda mem rigole. Kan mo dir li met enn pe larzan, e sa li mem dir li, twa to bizin met enn tipe plis, parski ti dan gouvernman alepok la. Alor nou tou riye, mem li, li riye. Le sel dimoun ki pa finn konpran sa joke la ditou, e ki finn ankoler, ki finn debout, li finn dan ton menasan, li finn insilte mwa, e li finn dir mwa ki mo pena drwa debout kot mo ete, mo bizin sorti la, se le minis Hurreeram. Parey kouma nou deza fer li dan Lasanble Nasional, dimoun inn trouve. E mo dir ou fransman, seki finn sok mwa osi, se lespri anfantin d'enn minis de la Repiblik, Onorab Jagutpal, ki pe filme trankilman dan enn kwin. E ki li pe filme? Li pe filme mwa, pe rod defann mwa mem. Me normal, si misie Hurreeram pe ankoler, pe menas mwa, pe tret mwa de tou le non, li toutafe normal, mo pa pou alonze, mo pou res trankil, mo osi mo bizin defann mwa mem kont seki li pe dir mwa. Alor, e mintnan ou gagn mem le depite Ittoo ki menas mwa pa vinn dan nimero 13, sinon ou pou ena le konsekans, ou pou ena le, ki la? Ramdhari. Ramdhari, se enn medsin, n'est-ce pas? Oh, se enn medsin ki li osi pe rod kas palto. E ti vwa, gran mersi, hein, misie Jagutpal, li finn rod fransi lor mwa pou rod vinn bate, ena le minis Balgobin ki anpes li. E biensir, mo osi, mo finn elev mo lavwa, mo osi, mo finn ritalie kont bann la, parski sete lasel fason. Zot ti enn pack of angry people, e mwa, mo ti bizin defann mwa mem. Sel fason mo ti ena, mo pa pou servi lafors fizik, me mo pou defann mwa mem, mo bizin elev mo lavwa pou mo dekouraz zot, zot agresion. E si pa ti ena lapolis, zordi mo pa la. Non, ou santi ou intimide, ou santi koumsi se zot ki pe fer koumsi zot propriyeter Lasanble Nasional. E kouma zot azir de fason koumsi tout est permis. E mo dir ou fransman, se sokan, non selman sa fason ki zot fer la, se enn kontiniasion de la fason ki zot azir o sein de Lasanble Nasional. E la, pou mwa, se selman enn diary book entry, e tou kote. Ou kone, mo dir ou enn zafer, mo fer enn diary book entry ki fer, parski mo santi mwa menase. Dakor? Mo remersie lapolis ki finn pran le mezir neseser pou protez mwa o sein de Lasanble Nasional. Mo remersie mo bann koleg ki kanmem finn la. Mo remersie bann waiters ki finn anpes bann minis agres mwa. Mo remersie le minis Balgobin ki finn anpes pou agres mwa. Me onetman, sa finn ariv o sein de Lasanble Nasional. Mo pena, a se stad an tou ka, pena okenn lintere pou al pli lwin ke sela. me mo panse ki li ti inportan, seki inn ariv o sein de Lasanble Nasional pou res o sein de Lasanble Nasional, me li inportan dimoun kone, vwala koman le manb di gouvernman pe azir. Alor, selman, mo pa la pou vinn dir ou si ki, wi, mo enn viktim, me mo kapav dir ou enn zafer, mo finn dir zot seki mo ti ena pou dir zot, mo finn kriye mo osi, parski mo bizin defann momem. Sete la sel fason de me defann. Me laviolans dan laksion de Bobby Hurreeram, li sokan. Me ou kone, kan linn deza fer sa ladernie fwa e ke le Speaker napa finn expilse li, ou pou rapel, kan li finn sorti dan letrave pou menas mwa pou sorti deor, le Speaker pa finn expilse li. Mo panse, ou kone, kan ou fer enn ti bout, apre ou panse ou gagn pie, ou kapav fer seki ou anvi. Me se inpe sa latitid, lakiltir kot zot sir ladefansiv. Se zot swa, me pou mwa, mo panse ke lapopilasion bizin okouran seki pe arive. Onetman, mo telman degoute, mo degoute avek set atitid la, mo degoute, mo fran. Wi, mo ti prezan dan le lunch room pou le tea break. Mo bizin dir ou ki mwa, mo enn zenn depite. Sa ne fe ke enn an edmi ki mo pe siez o parlman. Zordi, seki mo finn trouve, zame mo ti pou panse mo ti pou trouv sa dan le mir de lotel di gouvernman, swadizan le tanp de la demokrasi. E ou kone, nou dan le kad de bann deba bidzeter. Savedir depi lindi, nou pe pas plis de 10 er par zour, tou bann depite ansam, mazorite, minorite, biensir, sakenn pe defann so pwin de vi sir le bidze. Evidaman, finn ena le zizman di Konsey Prive de la Reine ki finn randi lindi, le 14 zin, dan le kad de lafer Betamax kont STC. Donk la, nou ti pe pran dite, nou ti pe relax. Ou kone, nou pou kontigne ankor ziska tar se swar. Mo kamarad Shakeel Mohamed, li anvi, anou dir, detann latmosfer. Li vinn pas sa ti panie la avek inpe nou tou, li pas devan mwa tou dayer. E enn moman done, mo finn tann enn brouaa sir latab di gouvernman, kot mo finn trouv le minis Bobby Hurreeram or de li. E ankor enn fwa, kouma mo bann kamarad finn dir, erezman ki finn ena lintervansion de lapolis, me sinon ti pou ena enn bagar fizik, mo kamarad Shakeel Mohamed ti pou agrese fizikman dan le mir, dan lansint di parlman. E enn zafer mo bizin dir, mo pa kapav anpes mwa dir sa. Anfet, a de repriz, mo finn temwin d'enn manifestasion de koler o sein di parlman, e mo bizin rekonet k'a de repriz, sete le mem minis ki ti konserne. Ti pe fer bann bon de 1 met dan Lasanble, ankor enn fwa vizavi de mo koleg Shakeel, e azordi parey, sa fayi an venir o min. Mo deplor sa, parski mwa, mo pe pans sa bann zenn ki pe get nou, ki pe ekout nou, ki pe pran nou pou bann lexanp, me get ki kalite lexanp bann minis MSM pe done dan le lunch room di parlman. E ankor enn fwa, mo rapel zot ki tou finn arive akoz de lafer Betamax. Nou koumanse par enn vandeta politik, get zordi kouma pe kontigne zordi. Mersi. Premierman, mwa, mo soke kan mo trouv sa. Donk, nou tou ti pe bwar dite. Donk, kan nou trouv sa, donk, ti koumans sa, finn ariv lor latab bann MSM. Donk, sete enn joke. E kan mo trouv li pe dibout, pe koumans kas kostim, e lerla mo dir bann kamarad, e pa tro la. Donk, lerla nou rant ladan, nou isi, nou al separe. Donk, mo bizin dir, mo remersie tou bann polisie e tou bann depite ki finn separe. Parski sinon, ti pou ena koudpwin, koudpie. Right? Me mwa, mo apel sa larogans di pouvwar. Apel sa larogans di pouvwar. Zot bizin pa bliye, zot azordi dan pouvwar. Demin, zot kapav dan karo kann. Ok? Se demin, nou, nou kapav dan pouvwar. Me selman kan nou zere, nou, kan nou gouvern pei, zame nou fer koumsa. Donk, mwa, pou dir zot, resezi zot. Parski ena pei ki an difikilte, nou Lil Moris an difikilte, bizin konsantre dan gouvern sa pei la korekteman, met li dan bon direksion, parski valer de zour, pei la pe al dan move.